हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल। आज के आमरा जानबो किछु एनिमल्स एवं तादेर बेबिजदेर नेम सम्बन्धे। आमरा एनिमल एवं तादेर छोट्टो छोट्टो बेबिदेर की नामे डाकबो बा की नामे आमरा डाकी सेइटाई आजके आमरा जानबो। ता चलो भिडियोटा शुरू करा जाक। प्रथमेई आछे कैट। कैटेर छोट्टो कैटके आमरा की बोले डाकी? किटेन। डग puppy, duck, duckling, cow, calf, deer, fowl, bear, cub, camel, calf, monkey, infant, donkey, foal, elephant, calf, horse, foal, giraffe, calf, gorilla, infant, fox, kit, pig, piglet, goat, kid, sheep, lamb, rabbit, bunny, kangaroo, Joe, lion, calf, cheetah, calf, leopard, calf, buffalo, calf, panda, calf, hippo, calf, goose, gosling, parrot, chick, bat, pup, wolf, pup, ox, calf, snake, snakelet, owl, owlet। आज এই পর্যন্ত। যদি তোমাদের ভিডিওটা ভালো লাগে প্লিজ চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করো, লাইক করো, শেয়ার করো, কমেন্ট করতে ভুলো না কিন্তু। থ্যাংক ইউ।